Ооо, Ереке, акула ластадыңыз ба, Ереке? Не болатыр? Акула ластадыңыз. Давай, давай, братан, давай. Қаны? Сазан, давай, давай. О, бәрекелді. Молодесі. О, бер тарды. Сыр-сыр ауыз ауырып кетті балтын. Пәске сыр, пәске сыр. Ауыз ауырып кетті. Базар жоқ. Ну, где-то там... Сколько? 700 выйдет, да? Выйдет, выйдет. Ә, жігіттер, осы 1 грамм уақыт болмайдыр сөйлесуге сендермен. Көрген күніміз осы, үйде ет жоқ, балық ұстап сатып жеп жатыр осын.